今日のパラフレーズは留学編です。留学中の日常トラブル対応で使う表現です。では一緒に見ていきましょう。The noise next door has been keeping me up at night. これは隣の部屋の騒音で眠れないことを伝える表現ですね。隣室の騒音に悩まされ管理陣に対応を求めるとき、あなたなら The noise next door has been keeping me up at night. と伝えますか？他にどんな言い方があるか一緒に見ていきましょう。3, 2, 1. 一つ目は、I haven't been able to sleep because of the disturbance nearby. 近くの騒がしさで眠れない状況を説明する言い方です。二つ目は、The sound from the next room is making it hard for me to rest. 隣の部屋の音のせいで休めないと伝える表現です。今日のパラフレーズは、I haven't been able to sleep because of the disturbance nearby. The sound from the next room is making it hard for me to rest. の二つでした。See you next time.